Well, faoi láthair tá mise gobar le cóirla conda go na ngáil, agus tá beirt ofiige Ghaeilge na imeachtaí in san cóirla conda, agus tá ról is dothe géis ceann amháin seirbhísí a orbairt don phobal ach fásta ceanneal imeachtaí pobl agus an Ghaeilge a chur an úsáid in áiteanna agus a réimsí teanga nachhfuil sí an úsáid faoi láthair. Agus coppla rud atá ar bon faoi láthair na bhí ceanneal cuasa cuaig seachtain sin ag fólam na déimhheile, an dóisa déimhheile a scéala agus an bhilsáil, agus fuair maid cantar dúthais as gidóir a tháinig isteach go litir ceannain, agus bhí sé seo fearr bhí ag teagasc an dóisa le 5 bliana déag, cantar dúthais a haon ach a bhí ag teagasc a méarla, agus níor smuintí sé ar seo a dhéanú an Ghaeilge, ach díormaid seo a dhéanú cólacha liom a chur tús lei seo a rá sin ní leafartaí sa chóirla conda, agus iarú ar a dhéanú an Ghaeilge, agus rinn sé litir ceannaí, agus tháinig beidir suas le céige duine haig na rangan a dóisa seo, agus bhí an ceáil a gola ré fásta ceáil an Ghaeilge, so nuair a bhí man ag deanú nó ag fálam an dóisa. Agus sílam sa go bhfuil sin fíor hábhachtach mar go leor fiú cantarí dúthais agus fálam leor é lorann siad Ghaeilge a másc lena garde nó béidir le an san teile, ach ní lorann siad an Ghaeilge amuigh an sna réimsí poblí seo. Agus fiú dúirt sé héan gur álam sé héan chuid mhór sin ó híomh úsáid na teanga an san cóhéic sin. So sin rud amháin a géalstep agus tásúil agin go méid sin na Lanston a ré a maihan seo. Tá rud eile siúil agin a litir ceann géalfat agus sin a ríist. Tá go leor campaí aclaíochta ar siúil faoi láthair in ahan bhaile mhór. Agus fuair maid amach gur ó fearr agus stéan sin as lech an euro ó ghuthas, agus tá sin na chónaí a litir ceann a deanú campaí aclaíochta, agus iarú ar rang aclaíochta an Ghaeilge a chur fáil. Bhí sé héan rud bag nervise faúdá agus dúirt sin ar úsáid sé a chuid Ghaeilge le blianta, ach nes tá rud faoi lán seoil agus a ríist ceanneal is ardú fasachta atá an hána bhhain don na fólamúir agus na daine tá freastal, agus is mó samatá ag na daine san aclaíocht ná sa teanga, níl sa teanga ach ceanneal uirlis commerceide in san ácaid. Ach tá ardú fasachta fásta faoi úsáid na teanga taobh muid an chomar ranga, taobh muid an teile, taobh muid den cóhéic san bhfuil de chuid cairde agus an áit níos poblí. Agus a ríist eile tá ceáil Gaelach gol a imeachtaí an mótaféan sin a litir ceannain. So sin an ceanneal rud agus tá méid smuintear rud é eile a dhéanú amach seo beidir tuairis rothaíochta nó imeachtaí agus bhí siúlóid faoi hálas na gealaí ag híos an glán bheatha agin, agus sa dorathe sin ihe omlan gealaí beidir trí seachtainne agus tháinig níos móna céige duine heige sin. So tá sam ag daoine sna rud é seo, agus má aon tú gríomhaíocht a bhfuil sam ag daoine an, agus an sin a dhéanú an Ghaeilge, se has a bheith smuintiú ar an Ghaeilge a dús, smuinne ar an gríomhaíocht ar dús, agus an sin fechan bhfuil tú ábalta é a dhéanú an Ghaeilge, agus sin an rud tá ar bon agus tá géirí go háan bhaid leis cemara.